Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Maafin gue ya Den, kalau gue banyak salah. Iya Lai, udah gue maafin. Pokoknya semua kesalahan lu udah gue maafin Lai. Gue juga minta maaf Lai, kalau perkataan dan perbuatan gue menyakiti hati lu. Iya Den, gue udah maafin. Ngomong-ngomong, bini lu mana Den? Wah, ngapa lu jadi nyari bini gue Lai? Wah, jangan-jangan diam-diam lu demen ya sama bini gue. Buset, kotor amat pikiran lu Den. Ternyata di balik persahabatan kita selama ini, lu menyimpan cinta sama bini gue Lai. Pala besi, gue mau lebar sama bini lu. Ngapa jadi ngeres banget otak lu? Ah, kagak percaya gue. Ternyata persahabatan lu cuma begitu Lai. Kecoa gue sama lu. Jadi udah nih, gue beli apalanya. Gue mau lebar sama bini lu. Kalian ngasih THR buat anak lu, medet. Bilang dong dari tadi. Bini sama anak gue lagi lebaran rumah emaknya Lai. Kasih gue aja sini duitnya. Oh gak ah, ntar lu beliin rokok lagi. Iyalah, kalau kagak niat bagi mah jangan bagi Lai. Bilang aja emang lu demen sama bini gue kan. Buju buset, ntar kalau kata tetangga, iya aja. Nih gua kasih lu dah duit dah, daripada berisik. Nah, kalau begini percaya gua. Kak. Udah botak, mata duitan lagi. Duit mah disukai semua orang Lai. Bagaimana sih lo? Udah yuk, kita lebaran ke rumah Milan. Lah, emon. Jadi, gimana ini rencana liburan kita, Ing? Ya udah kita ke puncak, Wer. Nyewa villa. Kalian nyewa kupu-kupu liar ya? Wah. Kagak boleh, Uk. Mending nyewa janda-janda liar, kagak. Otak lu pada sepeleng ya berdua. Makanya nikah cepetan, biar agak penasaran lu. Sesama bujang jangan ngomong nikah, Ing. Ntar buruk sikutan lu. Besok gua nikah dah. Nikah sama siapa lu? Sama nya lu, Wer. Wah. Ntar kan lu manggil gua ayah. Ayah Kak Uk. Iya anakku doer. Wah. Najis tralala trilili gua kalau manggil lu ayah. Bercanda Wer, serius amat. Wah. Hah, ngapa jadi bahas kawin lu? Kayak pada laku aja lu. Lu yang mulai, Ning. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri, kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Wah. Udah kita kembali ke topik utama, bahas soal liburan lagi. Kira-kira siapa-siapa ini yang mau ngikut? Terus naik apaan? Kita catat-catatin aja yang mau ngikut. Kalau sekiranya banyak, kita sewa mobil dah. Mobil apa, Nuk? Mobil kontainer. Wah. Buset, kagak sekalian mobil batu bara. Udah ntar kita tanyain yang mau ngikut. Ika sama Caca, lu ajak nggak, Wer? Ajaklah, lu kan tahu di puncak dingin. Kalau dia kagak ngikut, nggak ada yang menghangatkan, Ing. Kek, kek, kek. Gue belah lu bibir lu kalau sampai main hangat-hangatan. Kita liburan, Wer, bukan kumpul kebo. Ntar mau lu gancet. Wah. Iya, bercanda gua. Ya udah yuk kita tanyain yang mau ngikut. Sekarang, Ing. Lah iyalah, masa tahun depan, Uk. Ntar malam aja, Ing. Gua mau lebaran ke rumah bos Kobra ini sama baba gua. Ya udah ntar malam dah. Ayo, Wer, kita ikut kau. Dah. Ya gua ngomel ntar kalau gua pergi. Udah lu aja, Ing. Ya udah yuk, daripada bete gua kagak kemana-mana. Ayo dah. Mah, ayo lebaran ke rumah Mang Toing dulu ya. Iya ya, jangan lama-lama ya. Paling malam baru pulang, Mah. Sekalian aja jangan pulang udah. Tidur di luar sekalian. Yalah, ngambek mulu. Ya udah, sore dah pulangnya. Udah, jangan pulang sekalian. Biar mama sendirian di rumah. Biarin mama dimakan medi. Au, ah, ya udah ntar pulangnya. Ayo beli bakso dah. Ya udah, bakso rudal 2 ya. Jangan pakai pedes. Banyak amat yang berdua. Ya udah 3 kalau gitu. Buset, makin nambah. Ya udah, ayo beliin 2 dah. Kalau gitu, ayo jalan dulu ya. Iya, jangan lama-lama pulangnya. Iya. Maafin saya ya bos kalau banyak salah. Maafin saya juga ya bos. Iya, saya maafin pak. Silakan duduk. Iya bos, kenalin nih teman saya. Saya Toing, Pak. Saya Kobra. Satu kampung sama kau. Iya, teman dari masih dalam kandungan, Pak. Oh iya, kalau gitu saya siapin minuman dulu ya. Biar saya aja yang nyiapin. Loh, masa tamu disuruh-suruh? Gak apa-apa Pak Bos, kita kan udah seperti keluarga. Ya udah kalau gitu maaf ya Pak. Iya, nggak apa-apa. Oh iya, gimana nak kau kabarnya? Alhamdulillah baik Pak. Ngomong-ngomong sepi aja nih Pak. Saudara nggak pada lebaran kesini emang? Ada adik saya, tapi lagi mandi tadi. Udah selesai mungkin. Bella, ada tamu nih. Iya bentar bang. Tamu siapa bang? Ini temen abang, Kauk sama temennya si Toing. Mohon maaf lahir batin ya. Iya, lahir batin juga ya. Maafin saya juga ya. Kenapa jantung gua berdegup cepat ya? Apa ini nampan jodoh? Oh iya, emang nak Kauk nggak liburan? Ada sih rencana liburan. Mungkin minggu depan. Liburan kemana? Ke puncak, Pak. Saya ketua panitianya. Kalau Bapak mau ngikut, ntar saya masukin daftar dah. Kalau bisa sekalian, Pobila diajak juga, agak mengapa. Siapa tahu Pobila butuh liburan. Empo, emang gue empo lo? Panggil aja Bella, gue masih muda keles. Iya maaf, Bella. Kebetulan saya juga ada rencana mau liburan. Ya udah, kalau gitu kita liburan sama-sama gimana? Udah lama saya nggak ngerasain liburan sama-sama. Lo mau ikut kan, Bel? Ikutlah, masa Bella di sini sendirian? Ya udah kalau gitu ntar saya masukin daftar dah. Gimana kalau pakai mobil saya? Kebetulan saya ada mobil elep. Daripada sewa mahal, mending pakai mobil saya sekalian. Sekalian pilihannya ntar saya yang bayarin. Jadi kalian tinggal nikmati liburan aja. Gimana? Nggak enak lah Pak, masa bapak semua yang bayarin? Kalau bisa sih makan sekalian bayarin. Malu-maluin gua aja lu, Ing. Udah tenang, pokoknya saya tanggung semuanya. Jadi enak kita. Maafin teman saya, bos. Dia emang suka bener kalau ngomong. Wah, nggak apa-apa, biar makin akrab. Yaudah, dimakanin kuenya. Iya, Pak.